Зиан чи хӕссы, ахӕм буаргъӕдтӕ рабӕрӕг кӕныны тыххӕй полицейӕгтӕ фылдӕр се ргом здахынц скъолаты ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты цур цы дуканитӕ ӕмӕ базарадон бынӕттӕ ис, уыдонмӕ. Уый хыгъд Кировы районы скъолаты сарӕзтой профилактикон мадзӕлттӕ. Ахуырдзаутӕн радзырдтой, никотины мхӕццӕ буаргъӕд ӕнӕниздзинадӕн цы зиан хӕссы, уый. Ахӕм тамако дымӕн нӕй, уыимӕ дзы пайда кӕнынц хуымӕтӕг тамакоты бӕсты. Арӕхдӕр дзы фӕхъӕстӕ вӕййынц ӕнахъом сывӕллӕттӕ. Йӕ фӕстиуджытӕ вӕййынц алыхуызон. Снюсы кӕд тамако нӕй, уӕддӕр никотинӕй у дзаг. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй снюсы иу дзӕкъулбастӕн йӕ тых у 60 тамакойы бадымдымйас. Уӕдӕ адӕймагӕн цы зиан хӕссы, уый та уымӕй фылдӕр. Ӕвзӕр буаргъӕдыл адӕм тагъд кӕй фӕцахуыр вӕййынц, уый у зӕрдӕхсаинаг хъуыддаг, зӕгъынц барадхъахъхъӕнджытӕ. Ставд-Дурты, Комсомольскӕйы ӕмӕ Ираны хъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, маргджын буаргъӕдӕй сӕхи дард кӕй ласдзысты, уымӕй.